2 siman pasá nos a pèrdè un periodista tambe, hopi liá na nos kanal, ku mi no a haña chèns di ekstendé un palabra di rekonosementu na ne, ku ta nos amigu Samir Ayubi, ku tambe a bai laga nos, ku manera boso tur periodista ta hendenan sumamente difísil pa atendé kuné, pero den tur nan parti difísil nan kada unu tabata tin nan parti bon i mi ta kere ku Samir den su sistema a demostrá hopi atenshon pa asuntu di Boneiru. Ami no por hasi esei e tempu ei, e dia 2 siman pasá, pasobra manera bo ta mira te ainda mi ta forsa aki, pero tin un grip ku ta biba riba hende aki ku ta dal bo masha duru mes. In ieder geval, pa loke ta trata amistatnan, famianan di Samir, nos komo Dutch Caribbean TV, ku kaminda Samir a funshoná bastante tempu, ta deseá na henter su famia forsa i vooral na e yunan i na nos amigu Aymet forsa den tempu. Aubrey Sealy, bo puntra mi ken ta. Si mi kuminsá konta over Aubrey Sealy aki 20 aña nos no ta kla. Aubrey Sealy ta mesun struktura ku Samir, ku bo, ku tur hendenan den periodismo, ku nan tin nan mes idea, nan tin nan mes manera di pensa, nan tin nan sistema. Un hende bon, amikabel, prèt pa bo sinta papia kuné. Oranan largu papia pòshi ku loko, pero un hende ku ora su kos ta bira, na mi mes palabra presis, ta un hende ku ta intransigente, ta imposibel pa bo atendé kuné. Aubrey a marka pouta na Boneiru den periodismo. Aubrey a kuminsá ku Nobo, Dia Nobo a habri akinan, ta tabata e korant e tempu ei. El a tin un kolumna "Loke a pasa na Boneiru", kaminda eigenlijk bo por bisa e tempu ei Aubrey Sealy tabata e Facebook di Boneiru den "Loke a pasa na Boneiru".